Otuma ala to la mahinale hinalale tanu ala ye jaba donkolu maride anye hakato nyina atori ambela binen fe kore kasabu ke barato koro biya nyajire jire ma misen tan kilen obra temi anna krawatiro alde hakato wote min ko nala sona amena anna bi kran min danna anna walada yorodo amena anna bi kran danna anna walada yorodo ako ko kumaden nun sumanya sida nani na kumaden nun sumanya sida nani na kumaden nun sumanya nkodo kumaden kilingin na be yi sumana ata mantade ne ma yo antemne aka nyame ko men ye mantarata su kelenundi ul be yi sumana mantade su kelene ma okoro ta ji su na haka na se yoro ndoya yalo ul kama mangutu bero gwenule kama ile mafanen le fadi makolon le atori ani kodo yal bela tena wuro anye ul koydala la ni modi alabo kuma fe walbe kama mangutu do fana afo ka foko bala fada kuma sila haka na se yoro ndoya ni kala krosi ulbe fana yisumana ale mamuna kamazro abela dane gwembla fla bawo foloma meni ta ji su na fa uli gbenglenglen levi ukoso ulisumane ama oro la cross diploma anya ila lewro ko korofla korofla be fonya bake su kleni sebedeni kamasre ludo uli de la sebenya klem pelela sebenya klem la utuma yo alude da fonya ni aluma ngutula nyamenka kodoma kanya boloma okoram nedi tise ni kuma den kelen garawo ka foko korofla yala yo mi anya fo sem ko fada yalom fada meni wole yiba ka ko kabakulu fem bene ko fada kulo yala kulo ka ko fada watnen kelen wala sila do fada den bake do la yala sila fada yala sila fada ko fada yala fada lo fada o ko sa anya flam ko fada hamante fada da ka ko to fada o ko toli fena kana ko ke o to fada ani tari bulu kirina ani fada ko o mafli yalo fada yin bela da nan fola ko ni tembe na fola fonya kelema sebenya kelema wotuma mantaya tesla nyasoro na ulgonya manyondo kama soro awu yila pengele ne ya teslo nyakola ule foka ya ko la ko silibuluma anye ayila lewro ko korofla be fonya bake korofla fonya bake su kelemendi su keleni sebeli ni kamasele lo wuli de la sebenya keleni la tumabe yo aludera fonya ni alumangutulla nyamenka kodoma kanyabuluma yo anya fose ko bara lamaro bara ke ka jama lade kene kufo ko mi anna ko so anya fula na misrilla ko kata ko lade brado na fura ko lade brado ko lade lade kene ro kene ka o kara misri bradim tusa o kara don kayro bradim tusa o kara kene ni jama ko na ko ta lade ray yala wole bradi oro ka fadi fana fuzi kufo na fura fana ka ko bara ka fadi boala ko mi system jangoro bra mo so utuma fadi boala ari fo fana ka ko para fana ka yirle su do fana ko fo men fira ye wurila ka ke kan kalbari yiri do fana ye a folo ma ka fo ko para para o ale fira le wurila ka ke kan kalbari o ko so ay fola kan kalba ma woro so ko para fira o bara fe zabale fo nyon fe ado a be fola nyakle no fana ma ado be fana tole ba kenya su sumani mbuloma mantaya tisla da fra boss na wote wa ani yo kuma de tu ke ka prempenu nya yoro wala aluko fo yoro ko yala ni ka me ko tukoro la o ko le ka fo ko yiri lu yembo al fila lu fifa ne una nyondo lu hali tetere la sala yoro du lo tele fe kito al ko ya ko ay tukoro yala fo ko tu ani ka daji fana tuntum ida be alaboto da ko no fakala ki daji tuli
Yesu kasiaye furubatol le do breke ukoro fla yesu na femen lawdi wala koro sura yesu na femen lawdi ul kasia mantaya le do atoli furubatol do breke bawo koro fla le o fambala akoro bele ni akoro masoro fe dolu jirete masoro fe dide okoni koro irika ulane fonya kelen wala kambulo ya yentene yo kumade mbra ani tu yalo afo iri o maka ko bara ani afo gbekene ma ko bara ani afo mo fedi ba bwala ko bara o angune hakilla peda o be ata tole masoro fe to do fe o be ata to bulu makane ndi adu bela de nefna bara de ko bele ni ko masoro fe ko to do bo be ko bele o ananya fango tu iri tu ani daji fna tu li duma o be tu de o danya siti nyoma ni la fo do ma ko bele wala ko masoro fe akawo lo komba mantaya la silate fonya killing sebenya killing uluma ukoro tuma kodo hali kodo siara kuni fonya killing nalla sebenya killing nefralla oro ko mantaya la silate o matisla unya bola fifi utala domenni bawo yilama menye dona kodo fla udodo killing sebenya kan ko kunke kangbe kurunduludi amalo ni amafli tuma atola mani akumasobo ya tuma amangutu ni amangutu bele atuma kama sire ye dona kodo tokle fana kan wunya kelen pelema okodo ni ko sen kafoko bara aja fasan ko ke molu nyoye kala kene men kan wole bara ayima fare di malonguluma ni kafoka ko barate anumbraya okodo le kafoko nyoye kenete anumbraya ro ibra bara mafli ko bara dilo kafoko bara ikaye kangal ba fida o bola irile meno ko bara amafane amalone ne mafabuluma o ko ni ka foko bara te anu bara ya fana o ko le ka foko kangali ba fira bola yiri meno ko fana tambara ya o ro ni ay kambulo fonya kelenedi o ko le adu sebela nya kelene ma o feda o bola kuma fonya le ro note hadli tesla alu da bara bola nya susuma bo ana bara le la be kama kando ro ko yilama mendo na bara kan ro ko mi kene ka malon ka mafili ani medo na braka ikomi iri ka malon ka mafili boko bela de sukle do ko so mantaya tisla do nyolo na tra se ka foko alte sukle ni o bake mantaya tunise ka albonyono ule na kala ba o tisla kala akoko mantaya la silate fonya kele semenya kele uluma pepepepe ulufamba kodo yi danatela do julumanyale ma mayaro okorole nanya fe ka uluta na te ka bonyo no peu amna kuma fonya la aidala ko ni ne ko yeni yomi na frase ko barabulu be ka lon ka ko nyoye bara ko ko tewde okorole ka ko kan ba fira ko ni afra fana ka ko bara kene be ka ko kan ba iri fana ko tewde ado ka ko afade bra bala fana yalo fana ko tewde ko ni ka fana ko abra pra o be ka lon ka ko afade bra bala ko le ko di o ko ni barabulu ko te brakene fra kote ni ko fana ka foko fada inuman fan adi don ka foko yoro me ta sila di sila ba do krefe ko le fada yoro lo ni ko fana ka ko fada bulu la pe ala yalo ko ka ko to ikena bulu la pe akele to bulu la pe ato ni ino ka foko fada te adu ko ko kaba kulu fen te adu ko ro mawli al fonya le bulu ka akodo ida brebreke hakilla ni te kanti yire wala ni mamen kanor ite kala da bra bolu kala ma ni afra bana ko fara so plan o kodo le ka foko dukulu men mama ule o fara le ko yoni ko ni ko frate adenu do o kodo le mo jafunente adenu do ni ko fara maye fara mata barayro o kodo le ka foko kamre men to ko fara kwale mata baraka yoro bi woni ko fara ko julu ila julu ila basiri julu mina o ko le ko julu kisale wodi ko ni na julu sra o ko na wodi mela o sra oni do ko abra julu judo molu faro o ko le abra ko le keni men nyon kan ka sra ala juya buluma julu ju o ko se ko ju abra ko ju le keni molu fari anda kuma ni lajini ye mune di afele ka kuma de menu alusumanya afe ko le do ani yele ma men do naluka
okoni yani ye alusumanya olon menu sente sumani dom no foye wolle lo menu sente sumani no kamazrom anna bara fola ko yirika mena wodi man ta yaka kilimpi lo aro wole aye fadi di ani yele ma mendo na akilimpi kan okoni ko do tafan vela o mtza atasite woro akolo man ta yala slate menuma okoro pemente sumani nyeslaro okoro menu sente sumani do ani menu ye anyeslaro okoro ani menu se ye sumani no masala mantaya silate menuma ani ala silate menuma mantaya la silate kumaden koro yiri kama lu sebenyama menu kama le hala bero iko man na para fola nyama ga ori yalo an ka fin sabale ida amara fara fana fo ka fin sabale ida fo iteklini kororo koni albe sebenya kile albe yele mana nyakile ne fana ma ba ko su wol mele koro siamanti de ni al fola nyakile pele mal fana sebenya nyakile pele ma ko o tema mantaya ni slaro ko ala dumento ko fu kodo bonyo ma labara dakuno ku fu kodo bonyo ma labara dakuno le tele bawo alu sebenya kelen ne di malondo maflilo alu kumasubo do ni atrela upe anda ani alu li hala bodel do men di se sorona alu kelen be la de na yaklema o kodo ni fu kodo lu bonyo ma le tubane kelen wala ka sebenya lu fana bonyo ma no go ni gara ani do mantaya jetiro ko ni foni wole make hal ni kodol boda nyoma koni aluma ngutulu wulu bekele utuba ko manta yala silata manya susuma iko man na brani fara ani malo ani mane frabi sisen manta ye kodo yirika fonya kilin sebenya kilin su nyinu nyaida lale dron bo foka kuma de be sungulo ne tire nikaye manta yala kuma isila badani fada ni barama ani julu na suya menu kano ni fonya kenya la ko ni korosia mane ko ni ka manta la dabu islama ala dabu islama le tron po kuma de ne o fuka kuma de yire fana kama sele lone ama lone ama filibulo wala a kelito ni akuma sububulo ko ni tamfra bo me do na pengle ne akoro yiri ka pem tusa ala sila tayro na ulema kubao foka kumaden be sungun lone al sungun lone wala kala amma ko sila alumaya ani yele ma men yedo na alukan asebede nu sebenyaro igo be bara ake bara ani bara ake bara kabe ake yoro ma kumayaro alusuro yoro kumayalo yele ma men do na akamazelo lukan anya lukara na wodro na koso umena na la ado yele mandi akodo su klen kenya aluma bon adumba yele ma o kedron ego ni anka bara ke atodi nyoye bara di sise malo mbulu maka mafa yelo nanga mafili adlabra nanu ka bara ke atodi bara fidadi ego mi yiri wo fnadi malo mbulu ma mafanne nanka labra fna oro abafili nene yelo kenya mafili mengene do ale mafili kele ngene do no malo mengene do ale malo kele wule kene do no ukoso ala silate aluma koni ala sila kene ama yoronan klibe mendo yelma mendo na bara ga kuma de yirero akara fige kene di worom tun adana wala akara yiri woro adana amante akara kafadi bo ala adana otuma amako yorona otonla yo maloni mafili ni modi ala bokuma fe koni bawo akoro suiri ka ta fano mantaya tesela ulbola nyoma nyono nyame yo kanjire kanyane albola nyoma nyame do wolena koro irika fonya kilen suya kilen yinu damfra bo bola alela jatiro koro mantaya ka damfra bola fonya kilen suulu ka damfra bola ulla kaso koro lente ko kanjire masanya bola ko ko sale yefna te adresse la nyabola bo nyabonya tala bawo ay sebe nyoma ube yila nyakili ne makadawu amase ka ajatebira ode ko son nyasika aye kono nyoma lu ay kono nyoma lu kelen jate sila mayele manin da kono nyamen kan uro o kelen pele kono nyoma tolu fana la kono nyoma tolu fana ta mayele mani de kono
anke ka bara la bara kene da kuno o maloni amafili o kala nyame ka anyajire yire ma o ko da la bara fida fana da kuno yile mani su krempe o le fana kala ye ni mo da bo fana agoko ko ni mantaya la silaye kuma denu lemma men ya yin silaro ka abla ala jate do ka se anyayida la o menu fonya bone nyoma o ko menu fonya bone nyoma ka akunge aluma mutulu body nyoma atodi sebede ni kama zero o kuma ko ni afonya bone nyoma alu sebenya bo nyoma sebede ni kama zero o bake wule mantaya yin silaro trebleke o ulumtu sa anya fe ka wule madani kumaden kelen ni ayelmanu kumaden kelen ni ayelmanu na fɔra ko kumaden kelen ni ayelmanu anu mene anu tole ko mo wala mo ko ni mo me odi ida men sise ka ko sebe na mo wala yalo mo bra ke mo di ro ro mo kele yalo flale fo odi ora amra mo ile man ka ke mo di e ko mi mo ani sebe na mo ko watne kelen la ana ngo mo mana ni mo susu mana oro mo abrake mo difana oro mo ani mo wati kala ka fana abe son ka ke mo yo mi ne afose ngo sebene mote al feya abe mo ko sebene mote al feya oro amru yele man ka ke mo di ka ban ka yele man ka ke mo di ka ban ka ke mo abrake ni bela de ko ro maden kelen ni ayele man ni oro ala sila yemenu ma ule unyida ndi kumaden kelen ni ayelmanu bo usudole amalon ani amafili yomi bala ni bala ani bolo ni bolo ani bada ni bada ni bada ani ta ani su ni su ani ji ni ji ani ko ni ko o yalon bala woyele mane bala di bo awule di mafili do amalon ni dondi bolo woyele mane bolo di wale kumaden kelen bere amafili ni amalon ni dondi bada wo malon ni wodi o kuna amafili wole bada di ta wo mafili wole ta su we malone de ko ni wo mafili su ji wo ta ji ko wo ta ko fana kuma den kelen ni ayele man dole fana ye to ni akuma subo ni ngongo to ana akuma subo o ko le keli to ana akuma subo yomi bo ani bo yalo bo ka boli bona wole ko ni bo kuma subo le wolo ani wolo biri ani biri fidi ani fidi budun ani budun ti ani ti oro wuli tolleri ken tolleri anal kuma subolu o koro tolo ani ayirmanu kuma den na ayirmanu le frani jamana ani jamana siba wala akala nya flango mande ani mande kisi ani kisi turki ani turki fransi ani fransi nippon ani nippon dawme ani dawme kata o nyama kuma den na yɛlɛma dɔ de fana ye si ani siti jamu asila yomi berete keta kamara ture ani kataw nyama konde ani ri jamu fom dusa ni mande jamu fonyalle o bake anna sariya di latama akan ko nate mande jamu fonyalle o tuma tesla tamala akan lamaro ni ko sen ka foko tal a fɔlɔ mɛni minnu dagosina ko yala o tɛ n ko dɔ an ye manden furu b'a kan o t'o dɔn ka ɲa ɔwɔ n'a fɔra ka ko tal e ko t'o ma fa lɔ na yɔrɔ fa ɲuman de ma sa i se ka a labara fana ka ko tal a ko ne kɛra ɲa susu ma mɛ n bɔla gbɛ dɔ an ye tamalaw de kan b'a kɛ fɛn bɛɛ dɛ n ko kumaden nu kurundu ma kumaden ni a yɛlɛma dole fana ye kumaden safurula ye kumaden yɛlɛma mɛn a filanan ɲɔgɔn le mɛn kumaden filanan nu komi bala ani bala kɔnɔ ani kɔnɔ fudu ani fudu sɛbɛ ani sɛbɛ kolon ani kolon danka ani danka fina ani fina ani a hakili t'o dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye mantaya ɲɛsira dɔn munna alusɛbɛnya tɛ kelen ni alifɔnyal tɛ kelen ni ka bɛn alukamaselo bɔnya ma ɲɔgɔn ma hali n'a tɛ da ko a dolu kama sira ta ni sira la nɔ kumaden n'a yɛlɛma kɔni mantaden bɔnɛ ɲɔmalu sisan mantaden minnu yɛrɛ bɔlen ɲɔgɔn ma pewu o kɔrɔ kumaden minnu bɔlen ɲɔgɔn ma pewu
dalta sukreni oh yala ulta fa mun ma bo alire tekleni le kaba yo mi da frase ko banda ani bada oh yala tekleni fanda ani fundi meren ani meya numan ani bibri oh yala tekleni fe oh hamba men sulumsa anu nyondolu anna nya foli nyino fo moye kuma de suya ni ayeleman ulbo nyo albo nyo ma lone kuma fonyalu mamunu bereke yala nata ko yanna kani mena tabay sitaro kuma de ngile ni ayelemanu yesila albo nyo ma yesila wala kolora ikomi ni ko se ko mo nyima ani sebene mo foda bela de no kuni mo nyima ta ko mo akuni sebene mo o wuta ko mo ọkùnrin àfọlá mẹyìn bọ àlàkà ní wọlé àkàmì náà òkà àlọkọ mọ ya bẹlẹ àdìrẹ náà ọkùnrin àlùfọnyà bọ níyàn máa lè kàbẹ kúmọlá yẹrẹ làyìn yẹ mẹndé mọ fọlẹ lọ kúmọ àfọnà táàdì fàmùyà kàbẹ àfọnyà wọmà ọhọ àkó kàngbẹ ní kàràngbẹ káfà lùkọdọ fọyà lọ kàbẹ òtà fọnyà wọlé mà kàkúmọdé nfìlànà nù fana lọ yẹni màntàyà kàfà kàràntẹ ọ ànyìnẹ ànyì kúmọdé nfìlànà nù fana lọ báwo sáńdì sẹ ká tẹnká sọrọ òtún alákónyà mà yani mantaya kara ninte kuli mantaya kara yorote kuma de flane lo yorodi okune ba ululonne mantaya kran kala bero kuli afoganya men kawni nazira ko lon ko flo bonyero ko le kala saudi ka mantaya kran ke bero kuli kodi ka abo do yala ogoro ka abo dibi do ko yala lon tajuna folo uluslafe ukura ina junama ina lonin junama men sura de wul slave kangbe ta dulu feleni nyakumba polino uro sisen yani anye don sumani fingel li fewundo kangbe na li halamen lalawdo e kanka ke menu kalama ule kuma den suya tanjateri to mankutu to no bla kuma sobo bozolam kungudun kala dogolali do inikali kanto yalo e kanka ko kalama adon limayina ambe braba kala o kala makaba kuma den suya tanyinu kamasre ko do aliye sra saba yinu dro ni ledi yelman bali anitero odo mantaya tabuloma ni anka kuma den suya tanin ko ni mafle anyalu yela sra saba ledi atori nyafoli buloma nya fa bo nyela buloma afolo mun ni munu kilinato bonte kilinato nunala albebra clinatolo uye film control no wele lane de kalni tol bonyoma yalo furubato uye film sukle no wele lane de anyo kalama oro ko clinatol bonte la folo e yele manale bi ukoro to ani mangutu kuma den suya tani no la folo ni to ani mangutu ko clinatol nanka o sembaro wamra fon ko clinatol ule yele mamballe di kadaw muna mamadi di kadaw burama di kadaw fran ani kolon ani dusuni fenwulu ana clinatol be ni afonem ko la fola ne do uluye kan labra ne di kadaw teyele mana kama la nyon du mokma la nyon ko do ka me kala yelo utale ko do fana yele mana oro ale ya anyale ma oro clinatol babana bolado to femve na ye ko fulibatolu ani mangutulu akawun le mangutu folari ko uliye yelamana le kadaw ukoro uliye ul kamasire yelamana le oro anka kanka ko kala mantaya do folo ul kamasire yelamana le ko amra mo ta foli se mo brase ka ke mo abrase ka ke mo ukoro mo do ye fulibatolu di ko nene ere ani duya mo bela dene o be mo le kuni mo sebe yaro amra ko mo sebe ne mo fana yaro amra ko mo amro fo oro ale kamasire le mana fife oro ko to ani mangutu ko lu fla o yele mana le fife men se mo na do tro kamasire yele mana ko ni men se mo na do wole kelina to men ye to men do wole se mo na do wole nyina botati ko nyina boli ko bero flanan nani nabaye yele mambali di kadaw ukoro anna tamen fulani nani labam o ko li yele mambali ukoro uliye kuma den ledi meli yali nyaklema o ko mi kala ni modala bo kuma fe kala o tuma kala yoro kala kenya kala
ibo ye mko fanfan ani ba ye sebeli yoro ale kamasire anyale ma watibe yo me anya fo se mbo kunu iba kunu ye fanfan kunu ye kunu fonya wole ma tuma be bo kamasire atisika ke fonya bele susuru ko ba atisika ke kunu ni atisika kunu ni fo ale ko kunu ba lunu to be bi sini kene ko nyina saro wala tuma to mu me bela de ube ulu foite ele mana ulu medanya men kan alu sibla tene yoro kala lu fana ikomi yang ani yen ani kan ani fe ani la ani do ani kono ani kuma ani koka ani sando ani dula una nyodo fembe brayin ulu bela tene yoro kala li ulu fana tele mana nya susuma ulu soro fafa ko fara Kenya kala luka ikomi nya fose ko asili Kenya ukorole dogala limenu na lawdi kala kuma subolu kan ka kuma subolu Kenya fo bela dene ule yele mambelle di bosro fanfa uro ulu kakan ka long Allah yele mambelle awle ma ule ba ke sebeli kala di la frère po na bra na ko kala le mendi uro mena nyam ga asibla tene ko libere tamamto sisenza yala amra nani fo labana kan fla fo damnala la fo men damna ule yele manadi ko kilna to men nyina bone woro ule laban nani ule yele mambaldi mele ya sula tumate koni atobra to temata dandonima akole do ko i to nani ye terodi menu doye yele manna kane dulte yele manna okoro ko to nani ko liye terodi nafra ko tero okoro le menu yele manna alla kayene te ulu fe cheme do cheme menu fana te yele manna alla kayene te ulu fana ma cheme do cheme akoni dula do uli yele manna dula do te yele manna awulama dole yobi mba fo se ka ko ani i ani a yalo to no do blalo ni don ka ma fele nani men ko fo de yoro no ya to no do blalo o flodi ani i ani a e bolu sura fam pam to se bello al nyanen kelen pelema koni afo ale sa ka fo ko alu e bu no fo la tron yalo alu oye yetila kangbero tumbali le tonor bla tumbali koni ni ya fe ka ga tuntadi ira ko alumana alumana kunu alu okoro alu di yele makake alu kelempele ale mo kelempele ina kuma lola menuma koni ko le ka ko alumana kunu ubake alu adi yele makake alu di ego me amro nya fo nya me ga kodo oni do ka fo fana ka ko alu yalo gbere le o men te nya te kene ka ise ka fo ko alumana kunu yalo alu ani alu ikalo kama sele la yele ma an ka yele mani men mane an ka kama sele le ma ka zoro no amra ani i ani a amro fo to no blaro ibo le fa ma wala nya kle ma ko ne alu ni alu ani ul bela de yele mana ka be al kalima tuntadi ani tumbali yumi ante no do atori kuma so atori kangwe do nyamga ukorole anna men fo la ka ko le terodi wo yetu yale bawo amra na to no blado de utele mana amna to no blago lendi ulu yele mana bon ulu te furu ba to ko furu ba to na fura ko ayele mana le fe city me yele man baldi woro kala ni fe men fana ulu fana men yele man baldi fe city me yele mana ulu la nyakli makado ba o fona nyame ka wadi kuma subo fana ulu fana te do di wunyale ma ni anka jatemna ko men ye kamaji koroka kala wadi bon la kamaji la korota o alla yele mani masro na wole fe dote ate koro yele mana busula fana o fana o ta masro ne lola ta me ko mi nyafse anko mbena me ori jo ani ndina ani mbena ndina ya kama jila bra ne ala mbena kama jila bra ne ala nalu ko na du makwanya al fana koro bo li me kalawdi o la yele mani masro na wole fe koni alla yele mani o te kuma koro yele mana koni we du makuma la nyon koro kale no ta albe kama brad bon nani na ule kumudu ni uduli ulfana mafana ni duli ulabra ni duli ulmafana ni uduli ulabra ni yo mi nyazo ngo ubadia yeba me odi ibo la krosi kama fale odi ni ika fodro ka foko ko ele mana kunuma oro au ngulu kantolodi ni ngo zeka ngo ilamru
la anda yebra ke la kuramba ko la angole ko la ko kunguru mana o la bra ne yaro amma fa ne yaro wala ida la ka ko o fana ye terror wala nya fone nani ndo ko to nani ye terror di menu do ye yele mana kani o dolte yele mana ulle to no bla masugo kunguru usulan andi an hakrito Kenya woro ko buluma mantaya mako mantaya mako nyafona nyinula nyafla pelema bona manya sumani ko mantaya ba ke menu sumana amako yalla nyafla lema nyafla nyimane menu tay yele mana yele mambalu ni tedo yele mambalu do few kawlu mantalata ni alumanta de lo anya bambane wuma yente kadawu o yalon men tay yele mana yobe annan nani men fola kilin ani yɛlɛmana minnu fana ye komi furubatɔlu ɔ kɔni kilenatɔ dolu ye kilenatɔlu yala olu ɲina bɔnɛ ne k'a fɔ ko olu tɛ yɛlɛmana n'an nana o de k'o fara yɛlɛma naani minnu kan mantaya ma ko ye olu la ka lɔn alisunguya ɲa olu ma k'a fɔ ko olu ye tɛ ne kada olu tɛ balali kɛ ɲaw kan o la hali mɔ min yɛrɛ sɛ k'a fɔ ko ye ɲagwɛrɛ ɲinaw la bɔn k'an yɛrɛ le bɛrɛ b'an wuli ladana ka kɛ fɛn fixe li mɛ man kan ka bɔ a ɲama o la mantaya ɲininɛ ka wulɔn i komi a minya me ka wadi ro men ye yelemana lu ni tedo yelemana ludo ko ulfra alsungun kamazriya nyaka ko kodo tenga bulu ma lona ko menu yelemana ko men fudu ba tolu oho ani mangutulu alna ko menu yelemana wadi jo ani afode menu ma ka ko tedo le adulu yelemana na anadul yelemana amenu yelemana wadi jo ko ulfra lo alsungu ya nyaaw ka menu yelemana wadi ka lɔl sunguya nya kan fɔlɔ a minnu fana ye mantalata sukre de ka lɔ olu kamase lu mayɛlɛma nya fana lɔ o la lɔn al sunguya nya ma o dɔrɔn fana tɛ dɛ ko da albakɛ yɛlɛmana ali yɛlɛmana ka kɛ dogore min fana de ko fana lɔ sariya jɔnjɔn ma yo min ma lɔ ni ma fili nya mɛ yala kumaden kelen na a yɛlɛma ne wali o la a yɛlɛmana ka kɛ mɛ a mɛ ni kɔdɔma ko lɔ a n'a yɛlɛmantɔ ka kɛ mɛ ni olu ye n ko karanna wala mantaya karanna a man tɛ ne ba kɛnya min lɔ olu ye kɛla silagba kan kumaden la ko ɲa dɔ i tɛ pasan sɔrɔ a dɔ ɔ kamasire mɛ latɔ mɛ na i k'o lɔ ne fefefe a tɛ yomi yɛlɛ yɛlɛ n'o lala la de ko ni kan yɛlɛ le na o lala la ɲama an bɛ nanen ka an mɔ i b'a ye a fɔra ɲamɛ kan ɔ an na kan yɛrɛ sariya le kɔrɔ ɔhɔ sisan sabanan kumaden suya kelen yiramalu kumaden suya kelen yiramalu yala kumaden yɛlɛma waa ta de koni kumaden suya kelen yilama lo an kan kɛ o kalama yomi ni a fɔra sisan ko tɔ suya lo yala kelennatɔ o ye tɔ suya dɔ de ye a fɔlɔ bɛ nin o tɛ yɛlɛmana o ɲɛ kelen de ma tuma bɛɛ forobatɔ o fana tɔ suya dɔ de ye yala o yɛlɛmana munna a ye kɛla malɔ ni mafili de ɔhɔ an ni an hakili to yɔrɔw la ala kan a ma ɲɛfɔ yan fana n'o tɛ kɛlitɔ o fana ye tɔ suya dɔ de ye ɔhɔ mɛnu kumasogo ye bɔla min dɔn kumasogo ye bɔla min dɔn o la sisan mankutu kɛɲa lo mankutu kunkunama bɔn tɛ sisan mankutu ni a y'a bolo yala dolu ye olu kunkunama le mɛnu kɔrɔ tɛ sila ɲɛ la alu kelen na ko ni alu fara da ɲɔgɔn kan an bɛna tɛmɛ o dɔn a ɲa jɛlɛjɛlɛ ma ɔhɔ ko ni a k'o dɔn mankutu kunkunama ko ni olu bɔra dɔn ko fayida tɔw bɛɛ forobatɔlama le forobatɔlamale mantaya mafando ko mantaya mafando a fɔra minnu ma ko forobatɔ ani mankutulu nkan tɛ mankutu kunguru lama minnu ye kunguru fɛli dɔn nkan tɛ olu ma de mɛ min tɛ kunguru fɛli dɔn ko fayida ko forobatɔ ni mankutu suwulu k'olu bɛɛ la nɛrɛ teritela mantaya bolo ɲɛ kelen de ma munna kamasɔrɔ bɛɛ malɔnna a bɛɛ ma filila yɛlɛma min donna forobatɔlu kan ale yɛlɛma kelen bɛ wele donna mankutu fana kan o kun kɛ olu lihala lu sɔrɔ ni a fana dɔn kɔrɔ lihala n'a forobatɔ dɔn ale lihala kelen bɛ o an ɲɛ wele fana yira mankutu fana dɔn wa kumaden filanan ani bɔtɛ mɛn na ɔ kumaden filanan nu yala a lɔnɛ k'o ye kumaden su fila le de kamaji na minnu bɔla ɲɔgɔn ma dɔrɔn daminɛ i bɛ kɔnɔ ni kɔnɔ bala ni bala jala ni jala ɔ kɔni i y'a sɔrɔ sisan kumaden dolu ye filani ɲɔ t'olu la filani ɲɔ t'olu la bɔn n'i ko sisan ko mangoro yala n hakili la mangoro hali ni ka ko mangoro ale fɛn kelen o le kɔni a fɔ ɲɛ wɛrɛ tɛ yen kɔ
kodogore mena o mate oro ule kuma den kelen le di bonyo mate mena ululi halal long furbaton kenyama oro anyinne kawtuna le halal long adu furbaton kenyama men flanen de ko long men kelen de ko na long ba ben be nyakuma fonani ululone mantaya kran tigitigi di anye ape adunya fo mendo an sekola ni rasota aha ashamalo ni an nokra kuma ulona ora an ni so kuma de kelingina ma kelingin kadam na toma sandalo uyenya menka mantaya ta yindo akoko to kuma de zuya tambele nya fo tambulo ni akoni an so to tolema akoko bawo kranen famba kalama ko tole fin kililani ayo wela mena kani tol bonyoma anyam mafle kodo wo mangutulle lonfe ko demandoni ka almangutulle ko demandodo meye krosila atungun folo ni alaban kamasre kodo kani flani kisen nafra ko to di se ka ke gbengleni adi se ka ke gbenfladi adi ke gben sabadi adi se ka ke ko yiri ka fladi yomi aliye o kalama nyana ka koni ni to me mu me ye gbengleni gben wo siralan kamasre le damna ni laban bedi kleni okodo toto ni gbenklen pele okodo ni gbengleni okodo agben wole ye adamna di ole fana ye alaban yomi ta di ne don kom kata onyama hali ni mo makuma ni lon tun yadi ni ka men ko ala ye kelen de kwa le folo de kwa le labani muna dugu de tiyo akelen pele wala akala le folo de ale do muna labani tabaite woro temala ko ni bo ti en kaban ni folo ni laban ni wul boda nyoma dron temala ko dina ko ni ikomi folo ni laban atodi folo ni laban be kelen woro temala ko taro woro ni men gara gbe yiri kamadi ka adam na flama folo di ke gbe folo di laban gbe ni ke gbe laban koro le ni atemda to temda gbe nkelen kan dron sisen damna ko ni laban ko bedi ila kamasre mamna ko ni gbe nkelen ni kamasre kelen ni kara alamnu malono ni mafili kara nala awutuma kamasre kelen me ala wole yele bana kamasre kelen me ala wole yele ko ta anda fo ko ta ji ne don kom kata onyama okoro amalon fadi no yele mana dro ke mafili okoro mafili kamasre le na kibla malon kamasre noro okoro na bana kala gbe fladi kansia yawdi oro damna gbe ani laban gbe season mune kala woro mtu bawo aldoba kala fladi kaba woro folo damna gbe wole seye labanta ilemanindo yo na fase ko bien namara fulu fele gbenzirele kata onya yalo abrake bi ade wole folo dia na le folo de fule folo de tuma nyedi ke labani radi ke labani kata onya woro amra damna sura woro mtu kaba fana ka laban soro ala anina se wulu na fama kola ako todul be wule fensu klen be dematore todul be toldo ku fensu klen be dematore to su wole klila ko furbato yala bra ke o kalama ambe mo o ko so afla ambe ma ko mo dudu na na jemna ko abe sole so siama ba frane nyonga mele tongele ngono wole jamana di tusa kata o nyama jamana siama ba le du yaro o ko jamana yaro afla be ma ko jamana wala banku wala nyondo banku le ko ni anna tori jamana ko ni arab kayira manne o to me ye fulubaden wo kelengelen dundu ma tori sa ni fulubato no gara jamana di wala sodi wala modi ko ni wulu fulubaden nu tusa ko le to ko klinator ul freni korosili kofe ba wala ni ne ye ko jate na tari anya jire rema ka to ko lu nyafo anyane menka
anya manika na fara ko duba amro tola ya ngo folo kelen kabaso folo filanan kelen filanan fila alal haklito yoro no kanya ko amako nya folla folo kelen folo fila filanan kelen filanan fila aha ni ka folo kelen ni mafle anya ilale anna furuba tolle madanaye duba jabana timbulun nodu kafobulun kinda bulunda mo ni se fola ni se mama duba fembe duaro sifra bema jabana fembe duaro jabana go foma timbulun fembe duaro do foma kinda fembe duaro o foma mo fembe duaro ila fo bema ko mo akoni duba ni ko jatemna ni o kada furuba todi afuruba deni joni wala ni jamana kera yin ka ko jamana tiyan ko tiyan o tuma jamana wulu ko wulu toro te yala wule jamana le joni wala na fra ko duba o sisan anda fon ko kaba Conakry Maka Tingiso e ba fo ni nyama yala e ba ko kaba Conakry Maka Tingiso e ko ni kalo kaba yo kelen pele di biokno ngana kaba le makone Conakry fana yo kelen di Maka fana o nyaade Tingiso o nyaade ko ni halni aluka se banya la krosi e ko man timida do nyamga duba ni ka duba la krosi ka laban la krosi ya ilale ite kan labra ilala o do to fembe kenan ka yoro nen doya itena kan labra ila fembe na muna furba tolle ole na kala anko anna kuma do kay ko do man nko makote minuscule kola wala majuscule ni akodo keda ka fokuka atoli non propre non commun ka obonyoma nko anla kan gire bra ban wala nyoma kodoma fefe muna kama soro furba tolu ada ube mafalale mo seturo fefe kuni kilina tolu ka labra ole na kala duba ulu kilina tolu fone anka ngo kaba Conakry Maka Tokyo jamana anko ngo Mali Guinée Sierra alo hakto kan labra Sierra Leone anta bla ko Sierra Leone anya bla ko Sierra Leone Sierra Leone Sierra Leone ani Burkina yalo amraye wuli jamana tolidi o be fana labran ne muna kamazon alukile na tola male wati ngunu mutu sa halbi munu kola nodu hamante ka fobulum ango ngo bate ani seredu ani sangra ani hamana ani kanyaga ni fembe mnan ni be fana labran ne po ulute rofla ko fala diaro kinda bulunda ango ngo jigroni ani kondela ani nyarila o fana o be labran ne anda kan yele nan nyabuladi kwa lone ko kilina to limendi ko ni furba to limendi mo ako maka ko sarata minata fadima ko be fana labran ne nganga hakili mo ko se o do minisili ko ani mazikili ko ni akodo gara ko ka furba to ni kilina to bonyuma non problem non commun ngo se to do wo anda kambra ba o nyabola ko menu na to wulla kan wulla dana aluka lon so ko femfla ko fe sukulente aluka lo hakil la bara ka danfra bonen lal nyote nyane do kan kalu jide demen alla baraka taldo amma ko dina se alu haklito na amma ko dina se aluma nyagole madula ayida ne samfela ndo ya ko ni fudu ba to gara e afudu ba denu gane kalabra ko ni wotu ye foloma kele ani foloma fila wotu ye woledi ko ni flanan kele ani flanan fila sa ba haketo yo ma fila fra yalo nango ngo yiri be kala ngo yiri dunyaro ko be to ko yiri nombo fana onyale ni ma fana onyale ne fana onyale ko fra moiba kan ani lera ni fembe ni be fana furu batole ko ni muna ulu furu batolo ulu furu baden anya ul be fana ma fana na yiri mo kon tise amasu sola ko jala te yiri di jala mangro badi ninkon wasito masuso
okuni abe mafani ne nombo we fudu batori kuna na ngo gbayi sagba lasa gisran ni be fana nombo le kuni ul be la de fana mafani ne bonima ana ngo kono wada subo biang u be fana mafani ne ana fana ngo nege ofuan leku nefin sula be fana mafani ne ana ngo moiba ego me ba ani na ani fa ana fana ngo lera kurana korofolan kangbe u be mafani muna kala menu bela de na furubato wati nengele wala alu furuba denu u be fana mafani ne ego me furubato mafani nyanga kuma la suyaro furubato dolu yen ulu furuba dem fana furubato la mali furubato dolu yen ulu furuba denu fana furubato la mali hanni mota dogulema na fura ko mo fenfen yaro ni ka jate na ka be sungu na talalima faida tramalo ne mba flale ke ani muso hanna tata sa ko palo ya anyo boy musa anya ko ke ani muso mo ufuru badem wole ke ani muso ko ni ka jate na ke ni muso me wodi ikalon nomali kere kuro ma kere kolo ye kere iri kesi an ba fana madan ka dawo ka wanya ka yo mi di sika muso si an ba fana madan yanka ko koro furuba to dulu yen ulu furuba dem fana furuba la mare furuba ma ulu fana furuba dem ko so ni an ka mo jate modi amma nyesi kelina tolma ikoro utuma keni muso le kan kasro mo koro o bona so na mo kono o ba ke kelu mtu sa iri ke tolma dan muso le rim so tolma dan mananga iri fo do mtu sa ku ke jala mangron bari nin kon kata o kuna lone jala dunyaro abe jala le adoyada abunyada akododa asima jampa abera de jala le o kuni hakli tisla anyaila kafoko kilinato buluma kane kakan kake jalalla irilla o kusom diago ya fo anyeda jalada kumule do antese ka furuba den soron udula nya susuka yomi anka usoro mo la nyame po mo kiani muso koro kaba muna ka srata ni minata ni fadi man soron o ko ni yiri anka jala ni mangoro ni bari ni konsoro ko ni jala lu jirelo antese foi madana jala lu jire nyafe o te mangoro antese foi madana ul funaro bari antese foi madana ul do ni ko antese foi madana ul do o ko le amba jala e anya jala ko le foloma mangoro be fana anya mangoro no foloma bari anya mangoro bari le foloma ani ni ko na nya lo ba o nya fo ni nya men kamuti ni ko fana o ta te ni bayi saba la sa isra ni ma kono wala subo bien mais point le coup des fins là moiba ba na ba lera kurana profolan kangbe ba andi sika a hakli toro furuba do liye ulu furuba denu ulu furuba la male ko ni furuba men yemtu ni kuntrun dron ne ye alu koro na fara ko kuntrun ko ba fara ko ke ni mayina ni ka kelu fara nyonga a kelenglen be ni adu no matole woro le kuntrun tolle wonyale ako ko krosi ne anna mena krosi la kuma ni no to be gbem folo yi kan kenya fla dro kelen to be gbem folo ko yi kan fla kenya dro kelen iba to yi alu gbem folo kelen sama kumale wala duma kumale yala na kala duma kumale mo na kala kamaji di alijate duma kumala na kala sama kumale alijate sama kumala okoso ako kamaji yo fudubatolu damna yi nyamen kan folo keleno folo kelen an sone wole masen wala ko bela de damna me kamaji le ma duba jamana tinkulu inda mo ko bela de damna me kamaji le ma fana wala kamayele yo kelena tolu be nyamen folo flanano kelena to menu fana ye yoro ni loya yalom ambe nama kafoko tolu fana de fasai ko ni ka to menu ma fele ye sama kuma gbansane ila damnala ye sama kuma gbansane ila damnala o ko le
ko tɔ kɛrɛkɛrɛnnen tɛ duguma kuma kama wala ka tɔ kɛrɛkɛrɛ sama kuma kama a bɛɛ do y'a dɔn an kan k'an hakili to o rɔ ko an b'o yira sisan fana forobatɔ dolu bɛ olu forobaden tɛ kunturundi forobatɔ dolu bɛ k'olu forobaden tɛ kunturundi y'o forobatɔ dolu bɛ ɲamɛ kan fila kelen dɔ fila kelen yala an b'o yira sisan i komi yiri ani nɔnbɔ ani nima k'olu forobaden nu k'olu tɛ kunturundi n'a fɔra ko kunturu ye mɛn de ye olu ye fɛn tɛ mɛn du la fefe n'i ko sisan ko mɔ cɛ ni muso o du la cɛ ni muso fana cɛ dama o ɲama cɛ tɔ gansan de o du la muso dama o ɲama muso tɔ gansan de o du la ko n'i b'a fɔ ko yiri le o du la yiri bɛ o du la o de jala ni mangoro ni fɛn o bɛɛ la tɛnɛ mafa de ko ni olu ta tɛ kunturundi de olu tɛ kunturundi olu ɲa fana yan yo forobatɔ y'olu bɛ fila kelen dɔ ɲamɛ kan o de ye fɛn minnu kofɔla o fɔɲa o ye lɔ la de yirika kelen-kelenna bɛɛ le ma a danna o kɔrɔ yiri ye lɔ la yiri su bɛɛ le ma i kɛra jala di i kɛra mangoro di ne a don fana kan ko jala kelen-kelenna bɛɛ le k'o di jala ma bɔ dudɔ kɔrɔ olu tɛ yiri mɔgɔ ta ɲamɛ kan dunumatɔ boloma kanɛ don tɛ a forobaden la o ko dunumatɔ boloma kanɛ t'a forobaden la yo kelennatɔ forobamalu ye ɲamɛ fɛrɛtɛ filanan fila dɔ ko fɛrɛtɛ filanan fila yalɔ olu forobaden olu forobalama le olu forobaden forobalama le olu n'a kala a bɛɛ lajɛlen fana mafanɛ a laban na kamasire kɔni forobama bɛɛ labanɛ kan mafa dole kelen ma kɔdɛ o kɔrɔ pɛnpɛn ni an ka foroba ko fɔ a fɛ san bɛɛ yan sisan k'a bɛɛ labanɛ kan mafa dɔrɔn kelen de ma kelen kamayɛlɛma fanɛ wala kamajima fanɛ o rɔ kamayɛlɛma fanɛ ta o do ye mun de ye o de ye kelen kelen bɛ nin yala an na ɲɛfɔli fɔlɔ min kɛ la o tɛ a daminɛ ale di k'o bɛɛ d'u ma kuma kɔni nin sen ali bɛɛ lajɛlen laban o bɛɛ ye sama kuma de komi duba jamana tikulu nɔdu n'i ka laban ma fɛnɛ yali la sama kuma de di n'ala sɔnna mɔgɔ sen mɔna dɔn k'o lɔ yimi kelen ani fila o bɛɛ yamu kan fana wala kamajima fanɛ ko ka laban kamajima fanɛ fana ma forobatɔ yimi fa ani nɛ an'o ɲɔgɔn bɛɛ ɲamɛ kan o rɔ kelennatɔ bɛɛ labanɛ kan labara dɔrɔn kelen de ma n'i ka kelennatɔ fana ma filɛ i b'an bɛna tɛmɛ olu ka ɲamɛ kan kɔnɔ ma k'o bɛɛ ladinɛ labana kan labara de ma tama si t'o rɔ kamaji labaranɛ yo a ye fɛrɛtɛ kelen fila dɔ ɲamɛ kan wala kamaji labaranɛ yo a ye minata ani fɛrima dɔ ɲamɛ ani a ɲɔndɔ sɛbɛbali don hali an hakili t'o rɔ o rɔ kɔrɔsita ye ɲuman de di an k'an ka jateminɛ dɔ forobatɔ bɛɛ ye labana kan mafali ma kɔdɛ a gbadan wala a balinɛ a kɛra forobatɔ gbanani wala a kɛra forobatɔ balinɛ ni an man tɛ olu kanadiyala ma a kɛra o fɛn fɛn de o bɛɛ kan mafali forobatɔ kɛra ɲɛ susu kan o rɔ kelennatɔ bɛɛ fana ye labana kan labara dɔrɔn kelen de ma a gbadan wala a balinɛ an man tɛ olu kanadiyala ma ɲinabɔ t'olu le dɔrɔn sen tɛ forobatɔ nin dɔ laban kɛɲako dɔ i ka dɔn nin ne n'a kurunu fɔla sariya de fana o de ko kɔni ko minnu sen tɛ sariya o rɔ k'olu ɲinabɔ t'ali i ni na olu mankutulu ye yo kelennatɔ natɔ ɲinu sisan ni an ko bangali yala bangali ma fanɛ dɛ a dun lɔnɛ kelennatɔ dɛ karamɔgɔ ma fanɛ dɛ a dun lɔnɛ ko kelennatɔ dɛ pele o ma fanɛ dɛ a dun lɔnɛ ko kelennatɔ dɛ kawusu ani mori o bɛɛ lɔnɛ k'a fɔ k'ale ma fanɛ dɛ k'a sɔrɔ n'o kelennatɔ dɛ olu fanba ye forobatɔ lakeleyannɛ de di kungo dɔ ka alu farikɔrɔ o to alu kan sa kɔrɔ ko mɛ o sabu de munna kamasɔrɔ k'olu fanba ye forobatɔ le di ka a labara keleyatɔ dakun dɔ koni alu kɛɲa kɔrɔ o le tona la o kɔrɔ o mafa o le tonen alulo hali an hakili to kɛɲa wɔrɔ n'i ka kelennatɔ mɛn mafa ne ye tama si t'a dɔn forobatɔ kɔrɔ dɔ de ta ne k'a labara keleya dakun dɔ ani fana a fɔ ko gbɛn yala mangoro olu ye yiri kelen-kelenna tɔ di sa koni a kunturun dunuma tɔ tɛ min kɛ o de ka a to forobatɔ dakun dɔ yo
muso ni cɛ ni ka ye yiri lo ka fɔ ko jala ani mangoro ani se munna olu ma fana kama sɔrɔ forobaden tɛ alu duma forobaden tɛ alu duma ni forobaden do tun sɔrɔla alu duma olu b'a kɛ olu tun de labara olu tun de kɛ kilennatɔ de nba alu le alu kɛɲa nin dɔ yomi cɛ ni muso ɲamɛ kan olu san dɔ ta olu ye mɔ de mɔ i b'o fɔ olu ma ta olu ye cɛ ani muso de ko ni tɛmɛna cɛ ni muso la dɔrɔn o rɔ cɛ tɔ gbansa i n'o ye wala muso tɔ gbansa o rɔ kamasire ko dɔ n ko na o jate na fefe o rɔ tɔlu le ala ni siaman ɲafɔnɛ kangbɛ kafa ni karangbɛlu kɔnɔ an ne wolo an n'an janto o dɔn o rɔ an ye an hakili to kɛɲa min dɔn an y'a jira yɛlɛma n'ala sɔnna an ye bi taa la lɔ yen ten sini tɔlu mankutu an ni don o dɔn to o tuma an ye bɛɛ ladɛnɛ fo la kɔrɛ an ni jɔ Mobile. Aba Chimolu. Aba ni jo. Kadi ni kali bewa. Kling. Kling. Ala sa nasla kala de. Dote apese bena. Nanta ya kono. Namu. Aponi bolo yoro mono di ko to. Ko kuma den su ya tanu kelen na bo kuma den fa yoro mono re mama ngutu ne afane re ko kuma den tan kuma den su ya ta mene ya to mangutu to no da bla kuma to bo bosola kala do bala yali do yin kali ka to ya de kungur na yoro re ya de kungur na yoro ko gbe bi na lole aha Binan lulu. Kunguru lo ne fe ane. Kramongo kunguru ne fe a. Allora, vale picano. Inigal labure. Inigal labure. Kama boy da bankali koronya fanya ba bankali. Eko be ambe maniga ne ko ma bangali korono kondol ko akoro ko bangali li. Ko ne ma lo bangali li ko ni gene atodi nyamenga alode niche amba boy ikalo todula na ateyomi yalo moto ile manale wati ni wati atunde flam maka ko manika wala mandeka togre litrana ogoro motalo din sa entre siagore le din sa andara ke manika di konna koni nan to goro lulna ne gramlo kazo amba bayile mananu ka kemba ni gandi kalo ulukuro logo bara already akoni mbeyile maneka kemba ni gandi fuka alubore men do fukulu yini ga kamera galu yini ga adul frama ani man gandi man gandi men be siro utuma ko yini ga na ko she mama boy ban na so men si ane lo me alla desron do be ni de ko ni men yile manaka kadi wala kala allo la kala nyombe ko so na mandenka te sia fola mandenka e na so tole oro memba jire kwaro ule na jire bolaro do te na so tole to mi ni ko se ka ko americain ya fo se ka ko mali e kan te mo si mama lawi ka bele ma gracias ya ni ko jire fara momo na la jire ka o bele ma ni ko gambie momo na gambi e ka o bele ma mandenka ko wala mandenka ko fara o nyale ma oro anna todulu ida zoro ambo na digadi ambo sundul le fe kan amma tolam to ani jo ami ngali kaman jo aba agoy ko misira ramase ko lera ani
bon ne kono le romano lera ani kafa ani kitabu wala ube kene ni ba anye kitabu sembaro afo saka ko lera ani kafa ani munetu yalo sebe vidali sebe vidali sebe vidali ma sebe wotuma ka kankene lu faro ka fadado ama yalo wuleye lera di mabuyali foliro yomi kuni sala nyame ko ni ko sa ko kafa o ko le o se ka ke ani mabuyali te pembe na sebe fila de ni inyo ma unyama ndika kuma do sebe akoro kafa ko di se folo bema o ko so hali kaye menu kana mulo adi fo maka ko sebe kafa o ko na tsika fo mako lera ko ni kurara ani bibulu ni ko falan molo mal ni fingen ni fewu ani lera fo bela drema ko ni lera kalangeri ko na nyondo aw nya okay bo sebe fila o mutu sa pangele ni toka ko kogwe wala telen ko ni adengele mutu sa wole yireleni ko ni ko ni afro fara maka ko yirelen afro fara maka ko munibi to ne bere fana lati to ne bere fana lati men yirelen takle ni ando branya namu wala ne yin kala ko bawo yemi ka to ko yo mo probade ye jani muso di bo il fera probade ye prenatori donc o su fen alors ben na le mo furubato ye ni ale furubade ye furubato godale di o koro o ye jatila furubato le di kama so mo o furubade ye keri muso le di keri muso do furubade wo bela de na o koro an kan ka keri mo jatimna furubato jire le fana di o ko ni furubade jire mutu sa o wole ye mutu buraman ni fantal ni asral ni feni ko o bo femenu mutu sa ni furubade kutu de Allah ikomi yiri lu yamenka wotuma fogol fana beja te furubato da kundole ikomi jalal ni sebel ni tomron ni fingel ni fenu Mike Magame adi ni kalite ina ga biye garamo namu kunun kawa da minta an ka do karanko kama yele mafani samana mahu ibesi ka yelma ka ge kama yele bara ni samana mardi wali odun abesi kome noroli do don anin tunirido ndan fa be go be egalon ni kamasire kira yele mana ka kuma den to asulale ni kamasire kira yele mana ka kuma den to asulale ale sisen ni ka mo mangutu ka foko mo nyima ikala wole swale wori mo nyima le wori bon sisen ni ikira wo fla sebela aludana utuma mo olike ko mo to ni o fla foka ko nyima oro na ya jatimna de ekonoma ka ke mo nyima di mo o kene kamaji labra nan dile muna kamazro amangutu ne abra mangutu bo mangutu fana yalo o fana ye mangutu na ye ndala nyani nkan o be kala sama kumale ni mente sama kumadi o be yele manka ke sama kumadi o kuna ayele manaka ke sama kumadi ka to ala gbe mfla ya nila
bo anti ka fonko mo nyima ora ayele manen ka to anya ni wa bo ni ku fana ka ko jija mo yala jija obe jija mo e ka lo mo ni flani yala ambala jija o na ko jatemna ambala fonko jija aflana ule mori koni kabe kuma soro nyama yalo mo si yoro bra yelema yani ale ke mangutu tari ka foko ka ale mangutu o makam dude ale nane ibla la mangutu nole kama so nyimani normalement ale mangutu le o ko na bra ketan ale bra na ibla mangutu nole do o ko mangutu ni akira ka to mangutu ni du makuma la be man ka ke sama kuma di ko son mo fana yele manaya ka ke sama kuma di ka bodu makuma yala ka foko jija mo ora sisan na bra ke sama kuma di ka ban e ba ke o fana o mafila anda ko jija mo tiya abe mo do kulo yamote aldo ukorale halibi munu amra mo yelama akama sire yelama koni kato akelena amra yelama kato akelena ukorale kafoko ni kama sire kera yelama na kama sire yelama na le katre atre nyame ka kato nya ukan ayrodo nyonna dum wadi nyonna amba mi nyona so ibo nyona nyonyi mo be se ko fana yele mba se ve do fana yele ba ke kama yele para ni samana madi ma famu tebe nyona ani nyona nyona ani nyona wole iba foka foko dado ani dado ni ka foka ko dado ukoro ko da kono kuni dado abrayile man kake kaladi iko min na fo se ko karsale toye molu dado sise ukoro be kumala alila koka oro arba ko dado oro abrayile man kake kaladi wona ile man kake kaladi adike kuma den keleni oro nyona iko min nyafo se ka fonko nyafo se ka fonko solokalu ye nyona wala jamana denu ye nyona ora beka ka nyonka oro nyo ambe nyon jate oro mtusa yomi to o mangutu mtusa utuma kalani kan ndron jate mna kalani kan je ndron jate mna kalani okuri ni kalale frada to kansa afla bebe ile manka ke kalani yomi dado nyona nyonde ke gungudu diyan ade ke gungudu nyoni mangutu la aledi kungudu la aledi sa aliye nyona okora ni beka kan kele wala ni beka kan kele ora kungudu la aledi yoro ye kungudu mangutu mamba fo kungudu la valido baraka ko ni nyona di ke kala di anjo ba ari ngali alori ba ni ngali te mena mamra la te bi kramo almami ma amena bitala lointe kabel ko kore ko anije kwanya be wala de nemfula alijo kamesini kulunje ama abe kulunje karamo baraka karamo karamo kulunje abe kulunje